Horas, selamat datang di Gospel Light for Indonesia. Patagdahon Gospel Light for Indonesia, imana ditoruni Badan Hukum Yayasan Godukasi Persada Nusantara. Gospel Light for Indonesia ima sada lembaga interdenominasi na masihol na humanodangi bangso Indonesia dohot barita nauli sian Jesus Kristus, lighting the nation with the gospel. Gospel Light for Indonesia say radido lahu makubasi Juliana marhiti ulaun partodion na lahu patuguhon perdalanan ni partodiota rapon Jesus Kristus. Ragam pakubasyon ni GLFI ima para raton hata ni debata marhata Indonesia, marhata Batak, opung online, ladies online, gospel time, Go Kids Asia ima pakubasyon tudak dana, renungan di radio Bunga Baku, podcast 20 persiajaran harga di halak Kristen Asia, nabuy mabuan habubaon ningulu marhata Batak, marhata Jawa dohot marhata Sunda. Ragam pagkobasyon Juminar ima Global Assembly English Service ganu pari Minggu pukul 4 botari. Women Share Time ganu pari Sinen pukul 7 borngin. Pagkubasyon tu akka parsikola ima VCC ganu pari Jumat pukul 12 arian. Malam evangelisasi ganu hari Selasa Minggu Parjolo pukul 6 botari. Bangso na pinilit ganu pari Selasa Minggu Patuluhon pukul 7 borngin. Pagkubasyon tunaposo ima gaul community ganu pari Sabtu Minggu Paupaton pukul 7:30 botari. Jukpangi mahami marhite media sosial manang marhite link na ditorwon. GLFI radito tong laho makubasi. Tabe sian hami uluan ni GLFI Padita Dr. Thomas Siswadi Sihombing MTH dohot sadok tim. Horas, horas, horas. Horas jala mauliate ma di harromuna akadongan samudar Batak di acara Bangso na Pinilit. Unang mabosaroham. Bosaroha, lo terpikir taringot hamatian. Aliasing dupat Tuhan ni Tuhan taringot tusi. Unang mabosarohamu. Yohanes 14 ayat sada. Ahama jadi jehun di debata tu hita akan apersia torok do inganan di bagas di damang. Nalau maau mangada di inganat di hamu. Yohanes 14 ayat 2. Saya mulak doa mangalap hamu. Asarap hamu dohot au. Yohanes 14 ayat 3. Ahama naikon ulahonokku. Asaw nang bosaber rohakku. Hapersiay me Jesusi. Audo dalan dohot hasitungan, dohot hanguluan. Yang adong nasahat tua mai, ya sumarhite siya nao. Yohanes 14 ayat 6. Hapersiay me Jesusi. Atay ngod do pepa kukop ni Jesus diha bener silangi. Nung ngatung sude di patu-patuhan Jesus. Holan umapapita. Nung nga marujung be sude. Sude ngasay be digarar.
pasohot ma bosan ni roham. Tungunang be bosar rohamu. Ay ganu pahalak na presya tu Tuhan Yesus. Dang be mago. Alay, dapotan hanguluan sa liling-nililing na. Amen. Mauliate ma Tuhan Yesus. Pinarade ni Gospel Light for Indonesia, manodang Indonesia marhite sodang barita naulinasian Kristus. Horas borngin ma di hita saluhut tu damang dot dainang nang songoni hahanggi nang pinaribot manang di diape hita maringanan saluhut di bagas bornginon. Parjolo sahali madok malay godang mahita tu amatta pardengan basai ima tu hatta. Siala asidot holong na bu hita jupang muse di bagas bornginon di ulaon partondion ima banso na pinilit na pinatupan ni Gospel Light for Indonesia di tonga-tongata di bagas bornginon. So ang tema di hita saluhut di bagas bornginon ima ngulu pinain baru ni tondi parbadia na di enet siya Titus tolu ayat sada sapewan. Nalaho binuat ni naposona ima amang padita Dr. Yusuf Hutapea di tonga-tongata di bagas bornginon. Taparade marohata amang dohot dainang radi mahita lau menguruti acarata di bagas bornginon tapasa ma dirita tu ton di porbadia asa tuhat tama mangaramoti ulota di bagas bornginon rap mahita mangedehon so edesian buku ende 752 pasu-pasu hami oh Tuhan. Tapasa madirita tutuhata di bagas bornginon masuk mahita tutang yang pamuhai tuamang evangelis Elekson Simanjunta kuasa tami partikia. Labang dainang tapasa da marohata martang yang mahita puji-pujian hamauliateon pasahat nasarohanami tuho ali Tuhan jahu bade batanami namang gonggomi ngolu nami namang ngiring-ngiring lakka nami di hari-hari naong salpu song-songoni nang dibagasan sadarion apala diobason ali Tuhan marpungu hami marsada di bagasan holong mia tu ali Tuhan ima di acara nami bangso na pinilit Tuhan homa nama masu-masu parsauran nami on ali Tuhan homa nama masu-masu ganup naposom nama kobasi di apala tikion ali Tuhan asa di pasatami ma tung dia pe ugasan bagian
dan niula nami marhite parsauran nami di bagasan bornginona ali Tuhan, homa na mangurupi hami, tarlumobi ma ali Tuhan, naposom, nalaho, pasahaton hatami ali Tuhan, di tonga-tonga nami, ima amang padita, Dr. Yusuf Hutapea, homa na mangalehom bisuk, homa na mamiyahi na sida ali Tuhan, asa tahu, boy tolhas hatami di tonga-tonga nami, jala mangatusihan ganup marsada-sada, dia pala bornginon ali Tuhan nalaho gabi bohal di perngulun nami si garupari. Tuhan pasahaton nami ma sudi aka peralatan aka ugasan na dipakai kami di bagasan bornginon ali Tuhan. Pasu-pasu sudi aka teknologi na dipakai kami ali Tuhan, internet, listrik, laptop, sudi komputer, sudi handphone na pinakinami ali Tuhan, asa boy mardinggan dengan mardalan ali Tuhan ulang nami dia pala bornginon. Taluruli hami ganup marsada-sada jala marsangap maguarmu. Atau ngali Tuhan di pasahat tami ma partikianon homa na manguluhon. Di bagasan goarni Tuhan Yesus Kristus martangyakan itu. Amin. Amin. Tapi gima hata soso-soso sian napadirihon Gospel Light for Indonesia ima amang padita dokter Polcho Sihombing nang songni dihuluti dohot video misi ni bangso na pinilit. Oras. Saya Pendeta Dr. Polchu Sihombing sebagai founder dari Gospel Light for Indonesia. Saya mengucapkan selamat datang di acara malam ini. Saya sangat mencintai bangsa Batak. Semoga malam ini menjadi malam yang penuh berkat bagi kita semuanya. Horas. Horas madihita saluhutna damang dainang. Asa pa binabutohom matuhamu di acara BNP manang bangso Batak na pinilit ima na pinatupan ni Zirafai manang sodang barita nauli tu Indonesia. Zirafai songon sadarin baga na parato barita nauli nagabedongan ni gurang gereja. Alai Zirafai dang sian sada gereja gabungan sian aka interdenominasi gereja. Ya bangso Batak na pinilit ni debata kakastarida doi sian barbarita nauli tinongos ni debata tu tano Batak. Ima munson dohot leman tagan sepersia dope aka uputa tutuhan Yesus. Aletung pematen si dari pusa di Tanah Batak, mana di Lubu Pining, tong dope tongos debata no mensen. Asa marhitei boy di Batolhas, di Pararat barita nauli, tuhalak kita bangso Batak. Asa marhite nalo perserot naman jalo Yesus gabe tuan jali sipalua, saut ma bangso Batak gabe bangso na pinilit ni de Batak. Ya bisi manang si Rimon sian BNP ima gabe bangso Batak natar pasu-pasu. Jala gabe pasu-pasu, marhite asin na rohani de Batak naung mamilit kita. Sada Petrus 2 ayat sia. Jala misi manang siulaw ni BNP ima tolupe. Penaparjolo pahehehon persauran dia kadongan Batak samudar di bagasan Yesus Kristus. Penapaduahon patuguhon apersiaon diganup hita halak Kristen Batak. Penapatuluhon pabarohon pasu-pasu sadok halak Batak songoni nang tusude bangso. Mauliate. Imanakin songon hata soso-soso nang songoni misini bangso na pinilit taudu tima carata amang dainang di bagas bornginon rade mahita mangadehon
sian buku ED nomor 453 ayat 1 sampai 3 sada guar naumuli. Nungalam jonok behita tu partikian na lau tapai maima imana laho mabegi hatani debata di hita saluhutna ali dorang suta begi hatani debata lau patadahon na posona di tonga-tonga di bagas bornginon rade mahita marnida songon video profil parjamitatta di bagas bornginon. Husuruhong tu akan terpuju naso adong na parosehoni dapoton ma na tumaon na posuk husuruhong patol has Sa mahita tu partikian alah mabegi hatani debata tu amang manaposona amang padita Dr. Yusuf Hutapea
wasatami partikia. Martang yang mahita. Mauliate madiho ali Tuhan. Di luar sodo pehami mangulu sahat tutikion. Alani masiul hami ngulu nami. Obartulo moniroham. Manang sedia liling pe palosomu hami di portibion. Bahami mahami Tuhan. Lau pasauton harajomu di tonga-tonga ni asyang anon. Songonima nang saluhut na bangso Batak na pinilitmu. Naong sinodangan ni barita nauli. Bain mahami Tuhan gabi panodang. Tarlumubi ma marhite program bangso Batak na piniliton. Lam tabba jolma na porsia tuho. Lau tangionon nami mahatam. Yali Jehuba sa mukap maho. Yali Jehuba sabay mahatam gabi buhal nami. Di bagasan Jesus Kristus Tuhan nami. Nung ngarade hami Tuhan lau tumangihon hatam. Amin. Shalom. Lalu, Horas. oras. Renungata manang jamita di bangso na pinilit sa darion. Ima sian Titus bidutulu ayat 1 ayat 8. Hujahama marhata bataktuba. Titus bidutulu ayat 1 ayat 8. Paingot manasida asa maroha nauduk mangului panggonggomi na mga rajay. Huhut ringgas tunasa ulaon nadinggan. Unang masiisahidongan manang natokar. Naing ma parroha na labok, parroha pangaju di saluhut halak. Ay doho dohita na julo akanaoto, natois, nalilu, pinarhatuban niragam ni hisap-hisap do sakap-sakap, taulahod do hajahato do late-late, akahagigiad do hita, jala masih hosoman. Alai disima tarida habasau dot habasaron ni debata si palua hita. Dada ala ni ulota hati goran, ubahen na di palua ibana hita. Tungsian asi ni rohana do, marhite-hite padidion pangulahion. Tubu dohot marhite-hite to di parbadia, napay baruhoni, naung ni usehon na itu hita buas. Marhite-hite Jesus Kristus, si palua hita, asa gabe tigor hita, binahen niasi ni rohana, jala sitean hanguluan sa liling-liling na, mangihuton pakirimoni. Haposado hatai, jala naing magomos, hatidak konomui, dipangido rohaku, asa nasida, naung gabe porsea di debata, maka padoton akka ulaon nadinggan. Ima nauli jala hasea di jolma. Amen. Olak nima sahatna. Kuparade do di PowerPoint. Di soon asaboy lebih takas hita rap manangihon jala rap marnidasa. Ujahanna songon na pinatupa ni GLFI, BNP, ngolu pinay baru ni Todi Parbadia. Ngolu pinay baru ni Todi Parbadia. Amanami do inanami ra adong do songonau manatap herana sarupa do sipata ngolu ni halak Kristen do naso Kristen. Sipata moldo beda honota na dia mon halak Kristen na dia naso Kristen. Na dia mon polisi Kristen na dia mon polisi naso Kristen. Na dia mon supirangkot Kristen na dia manaso Kristen. Na dia mau dokter Kristen na dia mau dokter naso Kristen. Na dia mon artis Kristen na dia mon artis naso Kristen. Na dia mon pejabat Kristen na dia mon naso Kristen. Ra adong do naso ngonau marnidaon hera nasarupa. Hera somaribar.
Jadi amang do tamuinang hera songonima naro tu rohani si Paulus hati hai mernida halak Kristen na adong di Pulau Kreta. Jadi tersunggul marohana manuraton suraton tu anak rohanina na margo Arsititus. Asa boy di tatai mana penata layanan na denggan di tonga-tonga ni pelayanan di Pulau Kreta. Asa berdampak gerejai tu tonga-tonga ni lingkungan na. Jadi tabereng Madison songo dia mana lau manaringoti manang masosohon pernguluan yala Kristen. Molo taboto tituson odolanna ima taringo tu asa saurdot haporsiao dot pangalaho. Jadi asa terida haporsiao ni sian pangalaho. Jadi alani amang dot taminang sangat relevan don, sangat cocok don. Laurenu konota tarlumubi bangsa Batak na pinilit ya. Naung liling jalan naung sian turun-turun temuruk kita gabe halak Kristen. Jadi boydon gabe carata lao marsormin, markaca. Ya, markaca. Nah, bama boy hita gabe sitidangi molo karakter ta pangalahota rumakta dang songon rumang ni halak Kristen. Manang dang songo siguto Yesus. Ya. Jadi dang mungkin hita boy maka tidak ko Yesus molo karakter ta dang songon karakter ni Yesus. Ya. Jadi olo do Yesus iga be tertolak dang alani Yesus alai ala hita halak Kristen na mengaku halak Kristen marpangalaho dang songo pangalaho ni halak Kristen. Ya. Mohon maaf majo tiki padita au di Medan di Pasar Merah arah tu Pasar Merah on mulu ya BG jalan bahagia ya jalan seksama jalan turi gudang do di siko di tuak olo don bukaon sampai jam 1 jam 2 jalan songon di ribut tapi gudang do di sekitaran ni halak naso Kristen. Nah pamotoan ni halak saluhut nanang peku di tuaki akalak Kristen do sina minum jala molo adong di si gangguan manang akapakatayon naso sumaan akapakatayon nakaras na hurang sopan do nagugu apalagi doh merba dalam mabuk on sangat mempengaruhi don tu halak naso Kristen. Apa di sekitaran stadion teladani taboto ya macai torop do gereja. Nah, jadi amang do taminang songonima situasi nadong nang di Pulau Kreta. Secara partodion lulam ya, lulam dohot lingkungan pe termasuk do lingkungan na sodenggan. HP anggodang berbeda dong ngoluni halak Kristen di Pulau Kreta. Bama kesaksian di si. Ido manosak tu rohani si Paulus di suraton maun ya tu anak rohanina si Titus nang pedang halak Jehudion halak na Porsea do marhite-hite parberita naulion ni si Paulus jelas do taboto ado kesaksian na di doi anak na gadung secara aporseaon ya di bae masuraton lama sosoi. Jadi ucoba majo mabuka sada ayat Alkitab sada Yohanes 2 ayat onom ya sada Yohanes 2 ayat onom lau mabaitu hita sada gambaran songo dia dosa sitong na mulai dok kita halak Kristen ya barang siapa mengatakan bahwa ia ada dalam dia ya ia wajib sama seperti Kristus telah hidup bolo hata batak tuba nama dok miat di bagasan ibana ikut di parangehon ma songon ibana ikut di parangehon ya jadi marpangalaho songon Kristus ya marparange songon Kristus sasitongna ido halak Kristen mulau secara pribadi amang do taminang alanunga jujuk hubereng gereja nama ceguk jolma marminggu alai dangi na menarik dia dang na torok na marminggu manang molo tapatupa sada kebaktian nabalga pesta huria manang KKR olo do macai torok jolma alai persoalan sedia torok mai namar pangalaho songon Kristus nama kanguluo Kristus ya oma dilemana makana saya jujur do hudorong dengan tapadita rupani
Mulo tabereng do nanga kahalak Kristen na karejo di ka pemerintah HP di kepolisian di kanasing songon na hudok nakingan herasipata dakta temuhon pangalahon ni Kristus di tonga-tonga di karejo nai. Ya, dakta temuhon pangalahon ni dokter na songon Kristus na marholong ni roha na denggan na tulus. Nah, odo tanggung jawab besar ta sebenarnya amang do taminang terlumu biak ka parhalado parhobas padita ya. Nga terlalu sering kita na berkhotbah teori ya. Jadi wa mahita lao songon si Pauluson mendesak ya dengan sungguh-sungguh asa unang mengganggu tu kesaksian ni ha Kristenon pangalaho ya. Makana di si tabereng di bagian jami tahun taringo tu ngoluna di baru itu di parbadia. Asa adong daya dampak ya. Dampak na nyata. Jadi songo dia mangolu na pinay baru nito di parbadia. Nah, pinay baru nito di parbadia asabui mangului pamareta mangulahon na dinggan. Jadi warga negara yang baik. Nanti, jadi mulu halak Kristen atong ikon warga negara na baik mah. Ya. Jadi asabui hita gabe kesaksian tu pamareta. Baudang dodo da. Lau mabaung gereja hita ko benota proposal fiktif tong. Iko kerjasama hita tu anggota dewan lau mabain si bagi tolu, si bagi dua, dana hibah. Nah, bama hita amang do taminang mon maaf majo mulo songonon hu sampai hon upasahat. Memang sadarat ta do panggilata di Portibion. Au kaget do sipata, ngudak padita lang merasa berdosa be babes songoni. Lumuro ka. Ya, dang merasa berdosa be setabi mangalean hepeng asabui dengan proposalna di follow up di dewan manang di pemerintahan. Nah, songo dia mahita ya, songo na pinangido ni si Paulus tu si Tituson asa halak Kristen nadong di Pulau Keretai gebe halak na mangului pamareta dang na berarti gebe sarobang molo pamaretai dang hobar tu lo monirohani Tuhan. Makana di son mangulahon na dingga. Ya, sotung unang salah kita memahami rupani gebe dak panodak kita nutu pamareta. Mangului pamareta dalam arti mangului mangulahon na dingga. Ya. Jadi dang gebe warga negara na korupsi ya. Kadang sifata dicudo gereja te. Saya martangyang mahita asal nak korupsi. Hape hita pe do pature dalam ni korupsi. Do dia do songon na dakingani ya. Barani do hita lau mencerhon hibah martahi-tahi dohot marmihim-mihim tu na mangurus si bagi dua si bagi tolu sekian persen. Mohon maaf mula dong hita na tumangyo jami taon naung mangulu di bagasa songoni udok ma di bagasan goar ni tuhani di pai baru to di parbadia mahita dang yakikian nau lomorohani Tuhan Yesus bangunot ta gereja sian hepeng si songoni. Ya, sian hepek si songoni. Hagigio pasti doi hagigio bolu di Tuhan Yesus. Molo ta pauli bagas joro marhite-hite sinamot naso sian suman. Ya, arwau dak ya lomoro kodok penyumbang di gereja. Ai darong na manubak Tuhan. Mamilehod do. Laos namora pe mana danga dong buyu tibui di gereja. Ai danga dong inganan lau mangalului pati bojol mai gereja, pati Tuhan Yesus do. Jadi amang do taminang bagian na parjolon songo dia mangolu na pinay baru nito di parbadia asaboy gabe warga negara na denggan mangului pamareta do denggan ya. Nah, mangului aturan ni negara na denggan ya. Lau mangulahon na denggan. Nah, bagian na paduahon pinay baru nito di parbadia asa marpangalaho na dinggan. Ya songo dia mapangalaho na dinggan. Sengaja dorong ucap bahasa Indonesia di son asa lebih takas dang be perbeda. Coba mabaya ko kita muli gereja pi merbeda. Jala jujur do tabereng di media sosial te. Ulat na merbeda. Sah tu altar pe sanggup merbeda. Ingana perberita naulian. Ya. Do akan asing do pe. Sengaja ubay di son tukang fitnah. Ya, nang pe di bahasa Batak
Arong dotong alai asa lebih jelas ya. Bayako kita manuaing molo halak Kristen ya, alai tukang fitnah. Jala macai buruk dong. Jadi om mana pinang Indonesia Paulus tu si Titus. Makana tu si Titus dituju suraton. Asa dibohali di mana lau patu pahonon. Tutonga-tonga ni parsaurani. Jadi molo ala Kristen di doko dakinga di Bibil tau di ata Batak dang perbeda, dang tokar, inna kan? Alai burju jala serek marroha. Buama gereja bui gabe saksi. Saksi ni Tuhan Yesus. HP di bereng dah humaliang. Arong disiaka perbedaan. Ya, arong disiaka nama si parwarwaan. Do takkan asing do pena. Jadi molongolu na pinay baru ni to di parbadia marpangalaho na dinggan may. Ya, marpangalaho na dinggan. Ujaha jo muse di hata Batak di ayat 2 do tulu. Unang masih sahidongan. Ya, memang lebih condong don tuna mangarehe. Ya, nang pe di hata Indonesia fitnah. Alai bui madohonon halak na buruk-buruk doho na pahata-hata dongan. Ya. Baru muse didokor di si manang na tokar ya. Na jugul ya, na lomoro hana gaor. Arong dosongoni rajid dumar minggu alai rajid do mabain perbedaan ya. Baru musena naing ma parroha na labok ya, parroha na labok odang na berarti halak na lemaon ya, alai halak na torus ya, mabahe naka kelemah lembutan kahata na labok dan hata na sohasea manang hata na ramun dungi mese parroha pangaju di saluhut halak ya, ima pangalaho na dinggan baru di ayat tulu songono kiamma ada orang so di pai baru to di perbedia. Ai di dok do na julu pe hamu songono ma pangalau minna ya. Ada orang so di pai baru to di perbedia songono kiamma di tulun. Ai do hita na julu akan auto ya. Na tuis na lilu pinarhatuban niragam di hisap-hisap do sakap-sakap. Artinya ibana dikuasai oleh keinginan daging. Taulah do kejahatan do late-late ya, iri, dengki dan kejahatan-kejahatan asing. Akka hagigiyod do kita jala masih hosoma. Nah, jadi molo songonod do perumang di parsauran ni halak Kristen manang halak Kristen berarti dak sah do petusi hal sasaur nito di perbadiai. Pinai baru nito di perbadia asa marpangalaho nadinggan. Jadi buama asa berdampak pelayanan di Pulau Kreta, ido makana dibaen si Paulus poin-poinon macai praktis. Ya, macai praktis jala takas. Asa unang sarupa nasida dohot halak naso Kristeni. Asa berdampak pakubasion ni halak Kristen nadong di Pulau Kreta. Baru na patoluhon si Ainoat opak satu lalu. Halak na porsea di pai baru to di parbadia gabibui mangulahon ulaon na dinggan. Songonom ma prosesta ya bahasa hita artina boy mangulahon ulaon na dinggan ainunga di tubuh kita padua halihon lapatan nadanga dong besida lihat sebenar daktar ulah kita ainunga di tubuh kita padua halihon di ayat 4 hujah sonon. Alai di sima tarida habasau dot habasaron di debata si padua kita. Jelas do dasar mangulahon atau laun nadinggani ala naung dapot tado hangu dua saliling-liling na. Ala naung porsea do hita tu Yesus. Dang dituntuton tu halak na so porsea. Tu halak naung porsea do. Dungi di dok mamuse de 5. Dada ala ni ulota hati gorang. Ya, ubahen dari palua ibana hita. Jadi dang asa malua hita asa dohot tidak surgo mangulau kategora dao alaya nong dohot iro hita tu surgo marhite nong dohot hita taruli di habasau ni debata nau peluau kita tarida mai ikon mangulau kategora kita manang marpangalaho na dinggan tungsia nasi ni rohana do marhite padidion pangulahio tubuh lahir kembali lahir baru sian todi parbadia. Jadi
Amang do tamuinang, maka na herat dui basipata, molo adong halak, maul mangulahon na dinggan. Ya, bahkan molo adong dongan na mangulahon na dinggan, didok na pabadia-badia ho, dang na pabadia-badia ho. Memang nunga badia hita, hinorhon ni, naong dipapidda hita, sian ngolu na leleng, tungolu na ibar. Ya, tungolu na ibar. Jadi di bagasak kita sa sitong na nunga adong gen ni debata. Ya. Gen ni Tuhani ay di petubuh kita. Molo taja hay di Petrus jelas doi. Kamu dilahirkan kembali bukan dari benih yang panah, tapi dari benih yang ilahi. Jadi ngadong gen ni Tuhani di hita. Makana hita nunga di bagasan Kristus. Ya. Jadi alani ia mang dot tamuinang molo menurut tahu anggona to hodoi mana Kristen. Sasitong na maralo do tungoluni i akaulaon na sodinggan kaulaon na susuman ya dang mungkin hulala sada halak Kristen sanggup mangedehon ede puji-pujian alai pangalahon adak suman dang mungkin kulala sada halak Kristen ya sanggup imana makobasi aktif di gereja alai mangulahu juji ya mangulahu nakana asing mohon maaf majo di rumah tangga pedang boy ibana dinggan. Ya, ini hal-hal na aneh doon na jujut hutemuhon di tonga-tonga ni pelayanan mana pekubasyokku. Ya, kadang odo mabayan belga belas kasihan diba. Asiro hamamere. Satabi situa alai merjuji. Situa alai mabu. Ya, satabi padita alai wardonon Hormus, ya, padita alai daksuman, pangalahona, ya, odo dope itu aka hagulapon, lau dope itu hiburan malam, do akan asing dope, fenomena si songonom mana mangabak barita nauli, ya, mabayan gereja dang berdampak, pelayanan dang berdampak, jadi alani didok mana julu songonom alai dang adong bedalan na hita dang tolak mangulahon na dinggan. Ay dang dituntut debatai sia luar ni dirita, sia bagasad doi. Ala nunga ditubuh kita, sia to di parbadia marhite-hite na tubuh kita mangulahi. Ya, jadi molo bahasa sederhana na nunga gati boni hita, ngagati benih. Ya, jadi benih tabe nunga benih ni debata. Jadi genta ngagen ilahi. Ya, justru molo mangulahon naro adak tolak pita betong amaralo be ya nga langsung buti-buti be jantuk tau tarok to kenalannya karena roh kita bukan lagi roh kita tapi roh Allah tapi gitu songo dia tani si Paulus di Galatia ida ngau bina mangulin waing Kristus nama na mangulu bagasanau molo mangulu piau di bagasa daging mangulu marhite-hite asin rohani debata nabi nasa basahon na tuau marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Jadi amang dot taminang molo menurut tahu dang adong sidalia madokon daktar ulau kita na dingga. Ya, jela ima na nidok ni si Paulus tu si Titus lao suara onon na di tonga-tonga ni parsauran di Pulau Kreta. Ayat onom naung nius ehon na itu hita buas marhite-hite Yesus Kristus sipa dua hita. Jadi dasar aro guardian soteriologi na pe jelas ison dasar pengajarion di pai baru marhite-hite to di barbadia pe jelas do dang holar di pai baru dalam hal songoni alai jelas do dasar soteriologi dasar keselamatan na ison ya naung ni seon na itu hita buas marhite-hite Yesus Kristus si balu kita jadi didok di si lapatanna bahwa ini semua dituntut dari kita ala naung pidda do kita ya tu Yesus gabi di bagasa Yesus kita si pelu kita asa gabi tigor kita binahen ni asini rohana jadi molo gabi tigor pe hita dengga pe tamar pangalau sebenarnya dang pola perlui gabi hera anggar jago hita manang patak suhebat kita dao ayasini roha doi ala ni Yesus ido makana hita bui mangulahon hati gorani asing do hati goran nam tanda petik ya mohon maaf yan nasi paula na munafik ya asing doi hati goran si songonon dan hati goran moralitas bion
hati goran spiritualitas namon. Perbuini ton di namon. Pakorkon ni hubungan pribadi do Yesus don. Ya. Pakorkon ni hubungan pribadi do Yesus don. Aku selalu do udokon. Na paling buy maboto si tong hita jolma narap do tita ma. Contoh nao istri inang pandita. Udok ko daking buka niku kan. Asa beta do marga busao di namar jamita kan. Do to mangyuton. Lapatan na di siya mang do tamu inang. Dang natabay bain haburjuon ibe. Mangulaw na din gani dang natabay bain ni. Asa songon na cocok di rohani jolma manang di rohani istri tao. Ini murni karena Kristus. Ini memang murni karena Tuhan Yesus. Aino soto lapita do mangulaw na sudinggan. Saya selalu bilang itu. Hampir 5 tahun di Filipina. Buy do dang di bereng jolma au mangulaw na sudinggan di si. Alay dang buy dang di bereng Yesus. Jadi bukan kemunafikan, bukan si Paula. Alani naung di bagasa Yesus si. Gabe margusari hita molo taula na sudinggan. Unang mataula, hola tapi kiri do di rohat tapi pasti do hita merasa terganggu. Olo do hita gabe tunduk tu Tuhani. Olo do hita gabe berlutut topu. Tapandang diri taon, taingot, bah, burjuneo Tuhan. Masa pikir aku songonon? Itu to, bah burjuneo Tuhan. Masa pola subur aku tu imana lai baik tuas songoni? Jadi iro membaharui. Tau di iro membaharui. Ya, jadi tabudo sebenarnya hilalotai. Jadi asa gabe tigor hita binahen ni asin rohana. Jala sitian hanguduan saliling-liling na. Manghyuton pakirimane. Begitu dah. Ayaw pe anggodang ala ni hangudu saliling-liling na. Betinggal ono kudu Yesus. Begitu dah. Rugi di ibadah. Banangko ni nikmatan na di purtibyon. Alay ala ni hangudu saliling-liling. Jadi jelas do hita to. Mangulaw na dinggak kita jelas do. Aha do pokusta. Aha do gulna. Aha do nama baik kita iku mangulaw na dinggan. Oddo dah. Oddo no so haludok kita manang di dia be. Angko kanasingi budo dapat kita. Lah yang godang budo dapat manang di dia. Jadi jelas do. Asa gabe tigor kita binain ni asin rohana. Jala sitian hangulu selingling na. Mangihutol pakirimani. Alani oddo kita. Oddo manait. Oddo mangarahut kita. Ya. Bahasa kita rupani sipata mengalami akan asing pe. Akan nabirni pe. Alani oddo. Oddo no so dapat kita manang di dia. Ya. Dan dapat kita manang di dia. Ayat 8. Haposan do hatai. Jala naing magomos hati dakonomui. Dipangidor aku. Asa nasida naung gabi porsea di debata. Maka padoton akaulaon na dinggan. Ima nauli jala na asea di jolma. Jadi omma mabaik kita berdampak. Namar haporseau ni. Namar Tuhan Yesus. Ikon na sa urdo do haporseau ni. Dohot ulaon na dinggan. Dang boy pincangi. Unang do gajang tangyakta. Malo jamitata. Alay inat tata pe dang boy sonak tabain. Ya, ini unik don. Ya, unik don. Rajib perminggota, dakya hita tading dia kapar saurata. Alay tu tetanggatta pe dang denggar rohatta. Dang denggar parsarata. Aka hal-hal sisongonon do nama bain berita nauli gabe tergajal manang tarabat. Ido makana di dokoma. Gomos di pangidohod di ayat 8. Haposan do hatai jalanaing magomos sa tindak kono muna. Ya, didok di si hatindak kono mui di pangido rohaku. Asa nasida naung gabe porsea di debata. Maka padutonon memang hata bata na polidon. Maka padutonon sebenarnya memang sungguh-sungguh. Ya, dang boy rupani basonari ba burju manang hari minggu burju hari adang burju manang lau marjamita burju dungdang marjamita dang burju. Jadi hata maka padot to sasitong na dengan sungguh-sungguh ya dengan sungguh-sungguh akka ulaw na dinggan ima nauli jalana hasia di jolma jalodo na buhi mabayan berdampak nang tuhalak na soporsea tuhalak na dong di Pulau Kreta. Gudang do kesaksi ako mang dengan perbuatan-perbuatan baik jolma gabe daya tarik na gabe dong diskusi sharing do akan nasi ya hampir do tiap hari au mangarespon aka chattingan aka dia jala gudang do isian halak na soporsea ya makana mulo sipata u postik pe di media sosial saotik pe dang adong motivasi untuk pamer atau untuk ini ndak ada alena wanggap do untuk menjangkau
itu juga sudah sangat bijak menggunakan media sosial. Olor sifata binasa de status, ala dong halak langsung dicet tiba. Boy do amang bercerita, arong do nomormu, ya. Mungkin ni gudang do isian halak na so Kristen, mungkin arong do isian halak na Kristen, alai holat di identitas na, dang dohot dope di batu buhon, padua halihon. Ya, jadi ala ni begitu powerful na pangalaho. Ya, ido makana buasa di useotor di parbadia lau pai baru kita. Asa do laku kita marbarita nauli. Ya, molo dokter pangalaku pei alai molo malo mangubati laku doi. Kan itu naikkan molo muntir tukang pangalaku pei alai molo malo di pature mobil tong dorotu si pelanggan. Alai yang gopadi ta pangalaku bi sama malo ni be marjamita manang na dokter pe 10 dokter ni holan dari ti marotu si. Ya. Ima tuntutan amang detamina. Ima tuntutan ikon memang di pai baru kita. Ai ido marketing na ate. Ido marketing na. Mohon maaf marketing dalam arti dang gawe marketing dunia te. Alai ido mabain gawe songon kosmetik di kita. Ya, kosmetik. Agar itabuk ke di Titus di Timotius sarong doi bahasa asli na. Songon dia ma idokon penilik cemati. Ya, dia harus punya kosmetikin na bahasa Yunani sebenarnya gawe indah. Ya, gawe indah. Jadi songonima amang dotamu inang saluhutna nabuy hupasahat mapartikeno tu hita lao pahebahon pabagason doh manabay asaboy lebih powerful. Pasahak ma tu hala amang setanggang. Mulyate amang Fadita Dr. Jusuf Hutapeanong pasaton hatani di bata di tengah-tengah ta di bagas Pernginon. Udang dot dainang tajaloma hatani di bata nong di pasahat di tengah-tengah ta di bagas Pernginon. Tudamang nayang nang hita saluhut alai dang ulat ni amang inang rade dope na posona lamad dengani hita di tengah-tengah ta di bagas Pernginon molotung adong sukun nasolot di rohat tabe bumanot tapasaha di sesi suku-suku do alus. Kalian dorong semasuk kita tuh sesi suku-suku do alus. Rade mahita amang inang laumat dokumentasion acara tadi bagas Bornginon. Margo barmajo hita partikian upasata ma tu amang obi si hombi. Mau lihat ya Amang Leo? Oke, tu Amang dot dainang asarap margombar mahita dari matu Amang dainang kalau membuka kamera mon jalo nang lupa membayar reaction lope nararai songonon. Oke. Buat Mas Yanon, Sara 2 tolu cis. Oke, mau lihat tema tu Amang dainang upaula kami matu Amang Leo. Mulate amang obi si hombi. Tudamang dok dainang masuk mahita tu partikian di sesi suku-suku do alus partikian upasata ma tu amang evangelis Tigor Tobing lo manguduhon sesi suku-suku do alus di bagas Bornginon. Mulate ma amang Leonardo, mulate ma tu amang Padita, nanunga pasahaton barita na uli di tonga-tonga ni nguluta terlobi di tonga-tonga ni jumtaon. Alani amang inang, tunga ta bikin hatan itu hatta, muladong na solok di rohani ala amang inang, boydo tasuraton, suku-suku tai, ima di naadong di laptop tahun ima di chatroom. Di pangido ma tu ala amang inang boy ma di suraton suku-suku ni asa boy hita mangalapati lebi ubagas hatan itu hani. Jadi ala soadong dope mungkin boy majo sanon amang memang macai luar biasa do hatan itu hatai nanunga di pasahat amang Padita di tonga-tonga ni acara tahun memang mulai dipahi uyut nakaningan memang hampir terjawab sudah ahanau surat na di rohaku heran dari boto amang Padita na di rohaku jadi
Nah, kanian pembukaan pertama ibe nggak terjawab nak kanian. Jadi asal lebih takas musim amang, memang kita pe perlu lebih memahami. Era dari bota amang sudah pertanyaan ini tersusun dengan habis terjawab sudah. Jadi asai musim gawe lebih mendalam musim upar saja. Jadi adong sonon musim amang gidok. Di dia do beda nih halak na nunga majalo ngolu na pina baru ni tondi perbadiai. Di dia do beda ni halak na nunga majalo ngolu na di pinna baru ni tondi perbadiai. Imajo amang. Perbedaan ni halak dohok naso majalo to di perbedete. Iya. Memang mulu secara simpel menurut tahu perbedaannya memang mulu hati Indonesia dang be di parhatu berdosa. Ya. Jadi gabe jadi ya jujur saja ya, aku pe tahun 2004 pe macalo Yesus memang adong do perbedaan nah. Ya. Jadi biasanya hita rupani tikiso di baru to di perbedia ya mungkin kecenderungan ta nyamat do pe hita rupani mangula onaka nasosuman. Alai dung diperbarui to diperbadia, dung baru to diperbadia, gabe terus ma adong dihita, gejolak bertolak belakang dohoti. Ya, bertolak belakang dohot aka sisongoni. Ya, jadi nah diperbarui dalam arti gabe warete. Gabe dang ngolo behita mangului aka hisap-hisap ni daging. Jala molo nang taula pe gabe dak tolak pita. Ada hal yang membuat hati kita on gabe bertentangan, menolak. Rasoni memang. Jadi dang holan ala di bereng halak do dang betong. Alai memang nunga di bagasa diri tahun diperbarui. Jadi makana molo tarimangin nani dok ni si saya do ni sunat hati na kan. Jadi hati kita pen nggak berbeda tuh nggak berbeda be hati tahun. Dang be nyama be hita seandainya hita madabu tu dosa pasti do hita gabe merasa ini halnya sangat menghancurkan hita. Itu mabek kita gabe terus arwari terus menyangkal diri. Ayau pe sifat Allah do suguru aku be jolma. Alaikum husangkal mai. Tuhan ipe dialami do songonon. Si songoni ma terus. Jadi dangna alani alani todii. Jadi ima perbedaan namang mulu menurut tahu nungai papidda be sian habitat manang hakikat manang hasomalan ya hakikat taboto ma hakikat tete nguluna hiya di son di papidda jadi gabe adong ma rasa na bertolak tu ngulu soni jadi dang be mangihutton panggorani daging be alai mangihutton panggorani toddi erei ma amang tulang na waktu sini kumajo jalan nabui hurasahon do tualami ya Mulate mamang nunga di patorang amang di tengah-tengah ni kita sudena nabu kita mengatusi. Kalau ini di Pangido Majo di bagasan Jum tahun tak biar dong suku-suku tu amang padita bedo diangkat tangan nak manang di bagasan cuman adong do tada tangan adong na pingin manyukun langsung tu amang padita ta mung kita pai ma ate mang ate jadi adong musing padua songono namang di dok musing memang macam nggak terjawab ale asal lebih mendalam di tengah-tengah ni parpungaton di dok ma musing songono namang buasa amang maol halak Kristen manjalo ngolu na pinabaru na kanang memang nunga dipatakas amang sangat takas ale asal lebih takas mo amang di dok bisi buasa amang maol halak Kristen manjalo ngolu na pinabaru ni tondi perbadiai. Iya, memang songono do nau pikiri tulang kan. Memang suku-suku non boy do jawab alai na buti do pikiri. Na sututu do Kristeni. Ima mungkin ekstrim alai. Makana baru-baru manadat majalo Yesus atau 2004 daku tuntuk bapakku marpangalahon na dinggat tumaku.
Alai na hula perjulu huinjili bapakku. Beritahu Yesus. Na sering kita na fokus do ita tu perbuena. Hape Yesus madokot tari da dewa sia perbuena. Gudang do kita berjuang lau pai baruhon pangalahon ni jolma. Hape dangi sasitong na. Na perjuang konota lau pai pindahon di mana do sian hahulu metua tiuro. Jadi kondo do perpindahan habit aro harion. Diri na dang holan habit na. Jadi makana molo isu kusoni bodo halusi memangi alai na menurut tahu anggona tutu de mana ngamajalo Yesus. Ai soalan ni kemampuan ni padita majamitai. Dan ala ni kemampuan ni konselor. Alai ala ni Yesus nong di bagasan di mana itu di inang mangulai. Ido mabani gabe marhamu bau. Jadi hamu bau ni najujud do hita dengan nasihat. Baru fokus hita bahwa asa imana parmabu nak parmabu. Perjuju nak perjuju sebenarnya agari tabuak kaca pembesar kaca cembung na so tarong do Yesus si sebenarnya anggo arong Yesus si baca ko na mana mengulau si songoni ai Yesus si kan mengulu doi kan Yesus si kan berdampak doi jadi ima na menurut tahu jala walami doi amang di tonga-tonga ni keluarga ya jarang doau majo menasihati keluarga alai na intina ya memang dipastikan dia sudah mengenal Yesus. Mengajari mana Tuhan Yesus, nunga benari mana hidup di bagasa Yesus. Aiwama bolong hidup di bagasa Yesus. Ya. Jadi ima menurut tahu pulang. Jadi molo idok ke bahasa molo ala Kristen marhamu baon, sasitong nana so Kristen dope secara to partodion. Alai nunga Kristen ini secara perdagingon. Apa hita tertipu majujud selalu mabain ukuran nga Kristen di mana bahasa sonon bahasa mangalatei bahasa mengulau na kanaroa bahasa olo sonon hape dao na lebih dibutuhoni sa sitong na Jesus do molo ya di begitu lang ede sin Jesus ya aro garete dung Jesus mari ngadiam tung namu barohaku di dada dung Jesus. Nah jadi luar biasa di sebenarnya jadi orang akan berubah harus si Paulus na songoni karas na berubah do dung Yesus. Kan begitu. Jadi molo tapake do kacamata umum memang selalu do menganggap nunga Kristen ini sudah down. Jadi menurut tahu jalan ahwalami, jalan boy hurasahon secara pribadi dalam pelayanan memang dung ditadajol ma Yesus. Ido mabay ni mana berubah. Dang alani nasihat alay dang itadado be Yesus. Kan najujud kita songni to. Saya jamitai, saya jamitai. Kan gereja pido, saya mau diburbari do jamita do segala macam ilustrasi. Ai sonai mabay ni mana berubah. Buat tu Yesus. Ayo songni ma menurut tahu lang. Jadi dang na halak Kristen na mau berubah. Halak Kristen na mau majalo Yesus do menurut tahu. Dang na halak Kristen mau berubah. Alai halak Kristen mau majalo Yesus. Anggoi pasma. Ima tulang. Molate amang penjelasanna macai uli macai dingkan di tengah-tengah pemikiran ta di tengah-tengah bagasan jumon. Mula dong na pingin menyukur langsung tu amang paditata dong masih hol menyukur amang paditata mungkin akan adong di bagasan jum tahun adong nama si hol. Nah dong dope na menyukur amang paditata mungkin adong mamusing songono namang nakaninga macai luar biasa do amang ima di ayat 5 sahat onomi. Jadi songon bahasa Indonesia mau dok songono di dok kon bagaimana keperanan Roh Kudus di dalam proses pembaruan hidup seseorang tersebut. Bagaimana peranan Roh Kudus di dalam proses pembaruan hidup seseorang tersebut. Anggon tu senior masuk minta tolong. Tu amang shopping masuk. Oh, tu jalan tu amang padita intal sangat manado. tilugi so kan. Iya amang ya. Itu. Arang dope senior amang tuntal. Ala praktikan nih, Bang. Praktikan dong iba kan. Ala praktikan do pastoral do. Okay. Nah tu dok mati masuk on. Silakan. Oke, kami pasama tu amang kuntal. Mulai ate dia amang tigor dot amang tapi ya namanya Tiki tu langsung nak kinam tu amang pendeta Thomas alai ala biasa do
amang pada tatop panipuli jadi ama je berjolo masuk. Suku-suku nakinon wado peranan ni Roh Kudus bodi ulang amang evangelistigor musia dah. Wado peranan ni bagaimana Bagaimanakah peran Roh Kudus di dalam proses pembaruan hidup seseorang tersebut? Aima. Jadi huwa sawatak kumujolo. Oh, lamang lo. Bohado caprutangan itu diperbadiai lao mabaen nguluna baru dia ke jolmana persyai. Nah, jadi menurut baca pe dia ke ayat nasing didokon ngai to nahu disusihian adorang so mate do pe ibana jaladang nakuk tu surgo ngai to nahu kian na ikon tongoson na do to diperbadia manang idok upai do tu ama asa dilihon ama itu diperbadia tu hamu merite warku jala molodung ro ibana ninna idok kumadisi dan dia akan menyadarkan kebenaran kepada orang percaya. Jadi lapatanna molo tujol manang persia nang tubuh padu halihon Roh Kudus i berperan. Roh Kudus i parsidohot manugu-nugu dohot mangulahon dohot pasadarhon aka nang persia tu Yesus asa ibana muba marpangalaho jala dihanguluhon aka hati kosan manghuton hatan itu kata. Aido. Jadi yang betul diperbadiai area berungin terus doi mangaiton akana persea ima peranan anak inon. Terus doi mangaiton akana persea di rohani jol mana persea asa gabi mawas male mangulahon hatani debata. Asa bui tarida hamubaon di pikiran dohot hamubaon di pangalahu. Nian anggu hamubaon di partodion nakinong ata kasta boto holan persia heta tu Yesus buta jalu Yesus gabe Tuhan jali sipalua di ngurutta nung arong di perubahan total. Nakinong adokon amang pendetata perubahan status. Nakinong naso anak ni debatahian gabe anak ni debata. Anak ni perdaging okiat do manang status najul ma perdosa alainga gabe jol mana bedia. Nah itu dia. Nah anak ni nasu anak ni debata, ngagabe anak ni debata, molodung tubuh padu hali. Alenak pesongoni terus do perut diperbadiai, manguda do ibana di pikiran asa berhita pikiratai bu hita mangudahon di pernguduan siganu pare. Alana hita jolma adong todi pamatang dohot pikiran, roh jiwa tubuh. Lah itu dia. Jadi yang nahulat diterbitai capertangan di tahun berbadia daun. Ala dipikiran tapi di suatu dua itu rohata asa rohatai gabe makagioton makaringgason mawas male mangulahun hatane di bata. Alai sipata gudang dojol mana persea daga bisonon arong perpurangan di pikiran. Dak pelabuhai. Ai anggo Tuhani maklum dia pada boto anggo jol madorak pada boto bote makusala non na boto bote disak kon non diulah majo ninna arong desongoni setiap yang manguhubi arong do bereng to pedia ta martugil ibana jadi ala terdapat di mana martugil hubereng gabe biar rohana mato yau hor samang niku gabe selalu buang muka tu ala puasa terdapat di mana bereng martugil setabi itu dia jadi dohot nomor lapatan nang pe anak Tuhan ibana ngatu bahlu halihon alai molo dipajugal rohana gabe maul ibana mendapat hambuban roha. Nah itu dia. Arang desongoni terjadi adong. Langsung mau buat Tuhamu na tulisanna ima ruas ni Tuhan adong di halak Korintus. Ruas ni Tuhan di Korintus. Nunga tubuh halaki padu halihon alainya sesegi waktu halaki sebetul nangai kong guru. Alana sepengajari maturan halai sesegi waktu si manang tiki. Aliyah bariku sepuluh sunasida susu dope nanang lehonok kutuhamu. Lah itu dia. Ala puasa. Nang perung liling nasi dari Kristen. Alai hira nasotadap nasotakas dang nal do pilih nasi perubahani. Ala puasa. Ala halaki gudangan gabe dang tubuh di bagasan kasih karunia. Dipajugal rohana songoni, dipajugal rohana. Nung anak ni tu haca betul dari sida. To diperbadiai disosohon do tu rohana sidai
asa mangulahon nati kos halaki di bagas ngoluna. Aido kerjaan di perbadia. Alinang pesongoni di bajugal rohana. Nah, jadi itu kadang-kadang narong perpurangan di pikiran, baharu nang ini, narong tawar menawar tong. Ala bahasa, jol mana mangulah dosa, adong kenikmatan persatukinan. Ada kenikmatan sementara pada orang yang melakukan dosa. Ada pada buhay ulah besok batu nopo tadi sudah nong ninna. Gabe dialo hatan itu di perbadia demi untuk kepentingan manang kepuasan sesaat. Aima. Ima sipata mabanjolma gabe dong takas berengon hamu bauni dinguluni akana persaya. Tido. Arong sisongoni. Sale kortustulu na kinon takas doko si Paulus tunasida. Susu manang lehono korba itu hamuninna. Habis sebetulnya setabi malu susu dilihat tu naung marumur 25 tahun setabi olah cik butuhana. Olo gabe mentre. Sebetulnya tulang sok namanya tu si dot idahan nakaras nama dot kekuin nakaras asa gabe tahan si panganoni di subion. Suasoni di si pangan partodion akan lunak-lunak dopena gabe pendidikan per bulan ini dia mesti diulah-ulah ku si Paulus gabe pola si Paulus songon nama data rohana amang tahe mengatung leleng amang ajar tuhalahon ale songoni mahalahonate mengatung leleng ale songoni dia perbenatuan dan rohana ala nata boto ma halak Korintus setabi arong musi di halaki nagabi mudum dohot inatani bapak ngana tu hakalaki ala ini dongani mudum setabi didongani sa puduman, dipudumi inatani bapaknya. Terjadi di Korintus. Dohot akan asing dope ima na adong dihalaki perdebatan tentang holong dohot bahasa roh. Alatiki halaki maredualu lao songon na hibat songon na dikejar halaki bahasa roh manang bahasa Siliban HP di pangulahon holong sangat kurang. Lah itu dia. Jadi songon hudai masalinai songon ata na pedekna buhado peranan ni Roh Kudus. Buhado tapurtangan ni to di perbadia Tuhan mubani yang to di perbadia aria berungin sai manugu-nugu do itu hita marhita na paingoton akka ahanatikos nang hiata bigisian hatani Tuhan. Paingoton status ta songon anak ni Tuhan. Ibarat narupani menalu enung nga anak Tuhanku. Dang tamabe udah hono musongoni. Nindadi, labok doi. Ima labok doi seto di perbadia. Ale mo dong tawar menawar di sida pelabuhai. Seli da pelabuhai mo ninna di sia dong tawar menawar gabe di alo hatanati kosi di simana gabe songonna maul patar hamu bauni di rohani akka mana persia. Nah katopna memang ikonterido sebetul nangoni cara menilainya ima sia perbuan itu di perbadia. Di mana di Galatia 5 dok kedisi ayat 20 saya 1:20 lanjutna arong takas marisinan berengon holong hadameon las neroha dohot muse na berpudi ima penguasaan diri. Nah, jadi songoni ma amang ada tsunami songon pran manang capertangan itu berbeda. Di hagioto ditugu-tugu do akan persyai asa mangulahon hamubaun neroha. Tu hinahlomohon di batang. Alai molo tong dope mangalo nang penung anak ni debata ibana ulo di pajugal rohana ni andang naga betul juga di malunung anak ni debata sadetik kimuse ikotong doi mengikuton hatani Tuhan alai molo liling imana bertahan gabe maul ibana dewasa rohani soni mana bu pasatami moliate amang panorangyon na mga leon kita gabi boy kita mga tusi hatan itu hatta. Ipangido majo hita na adong di bagasat jumon, adong do nama sihol, manyukut mamang paditata. Nang adong be, jadi terakhir majo o namang. Jadi memang sangat simpel do suku-suku non namang. Tidok sono namang. Songon marbas Indonesia mah udok sonon. Apa yang Paulus perintahkan? Apa yang Paulus perintahkan kepada Titus untuk diingatkan marlaku do ontu tonga-tonga ninguluta manang holan di jemaati do amang. Itu.
apa yang diperintahkan Paulus, apa yang Paulus perintahkan kepada Titus untuk diingatkan, apakah hanya kepada jemaat itu, apakah kepada kita juga berlaku? Demikian, maaf. Ya, karena apa yang diingatkan oleh Paulus kepada Titus adalah firman Allah. Kan itu kan? Tahap persedi itu adalah firman Allah, ya. Nangpe dalam artinya sejarah Alkitab bahwa firman itu disampaikan kepada Titus untuk dipakai di pelayanannya, untuk menata pelayanannya asa unang sarupa dohot halak naso persea asa berdampak nasida, ya tentu pasti sangat berlaku dan sangat praktis untuk kita pakai di tonga-tongani pelayanan. Jadi nasihat Paulus tu si Titus asa diulahoni di tonga-tongani huria jala ilo nang nasihat ni Tuhani ala dan hatani si Paulus si hatani debatadoi marhite-hite si Paulus tu si Titus. Jadi artinya absolut doi kan itu absolut doi dan dia porai tapi absolut mutlak doi gabe si uluata jala si ulahonota ya mutlak doi. Songoni ma tulang Mula tema dia mengpadita namun apa sahaton hatorangan di tonga-tonga ni jup tahun upangido maju museng tu amang padita Tomos na mangalehon masukan tu hita na adong di bagasat cumon. Oke. Mulai tema amang tigor tobing. Jala mulai tema tu amang padita amang perjamitan nami di sude hatorangan muna. Jadi molo hujana king naing merangkum majo songon didok ni hatan debatan king di Titus pasal 3 hata Indonesia mau jahate di ayat na walu Titus 3 ayat 8 ini sepertinya bagian yang penting yang tadi sudah disampaikan amang pendeta. Perkataan ini benar dan aku mau supaya engkau dengan yakin menguatkannya agar mereka yang sudah percaya kepada Allah sungguh-sungguh berusaha melakukan pekerjaan yang baik. Itulah yang baik dan berguna bagi manusia. Ada dua hal di son. Percaya dulu, baru bisa melakukan pekerjaan yang baik. Kita diselamatkan bukan karena pekerjaan baik kita, tapi karena percaya kita. Jadi kita bisa melakukan pekerjaan baik sebagai buah dari percaya kita kepada Tuhan. Nah, jadi ulaun itu di Parbadia, pekerjaan Roh Kudus membaharui kita pertama kali, melahirbarukan kita pertama kali, sehingga kita bisa menjadi orang yang percaya. Tadi bicara soal status orang yang percaya, ima anak ni debata, ima status ta, alai dang sodisi to di Parbadiai. Setelah kita menjadi anak Allah, maka Roh Kudus memampukan kita mengerjakan apa yang baik yang Tuhan mau. Nahobar tupatik nai yang sesuai dengan firman-Nya. Nah, ada hal yang menarik di sini. Firman Allah itu ada dua sisi yang kita harus mengerti. Nah, parjolo Yesus adalah firman Allah yang hidup. Firman Allah yang hidup adalah Yesus. Firman Allah yang tertulis adalah Alkitab. Nah, kenapa banyak orang tidak bisa melakukan firman Allah yang tertulis? Nah, ini tadi ya sudah disampaikan Pak Parjamita, karena belum memiliki firman Allah yang hidup. Nah, kenapa orang tidak bisa melakukan, mengerjakan yang baik, yang sesuai dengan firman Tuhan? Alasan pokoknya, karena belum pernah menerima firman yang hidup. Kalau firman yang hidup tidak ada dalam diri kita, tidak mungkin bisa kita melakukan firman Allah yang tertulis sesuai dengan kehendak Tuhan. Nah, inilah pekerjaan Roh Kudus. Pekerjaan Roh Kudus membuat firman Allah yang hidup diam dalam diri kita, dan firman Allah yang tertulis bisa kita kerjakan karena pertolongan Roh Kudus.
Nah, jadi bagaimana kita bisa melakukan seluruh kehendak Allah tadi? Itu pekerjaan Roh Kudus yang menolong kita, tapi bahan baku utamanya adalah firman Tuhan. Tidak mungkin kita bisa bertumbuh dalam karakter kita supaya kita bisa melakukan kehendak Allah tanpa firman Tuhan. Jadi kita harus hidup dalam firman Tuhan, dan Roh Kuduslah yang mengingatkan kita, Roh Kudus yang mengajarkan kita untuk bisa melakukan firman Tuhan. Luar biasa, itu anugerah Tuhan. Tidak bisa kita melakukan firman Tuhan tanpa pekerjaan Roh Kudus dalam hidup kita. Nah, inilah yang disebut dengan partnership antara kita dengan Roh Kudus dalam kita mengerjakan firman Tuhan. Nah, di dalam keselamatan tidak ada partnership, hanya karena kasih karunia Tuhan, hanya karena anugerah Tuhan kita diselamatkan. Tidak ada partnership, tidak ada bagian kita. Tetapi dalam mengerjakan firman Tuhan itu ada partnership kita dengan Roh Kudus. Disinilah banyak orang Kristen mengalami pergumulan karena tidak mau berpartner dengan Roh Kudus. Ini masalahnya. Ketika tidak mau berpartner, maka tidak mungkin bisa mengerjakan apa yang Tuhan mau. Meskipun sudah percaya Yesus, tidak bisa bertumbuh. Nah, ini yang ingin saya tambahkan, menjadi partner Roh Kudus dalam mengerjakan segala sesuatu. Nah, ketika kita berpartner dengan Roh Kudus, muncul manon parbueni todi parbadia. Ima holong, kasih, sukacita, melalui proses bagaimana kita berpartnership dengan Roh Kudus itu, kita akan bertumbuh dalam buah Roh Kudus yang adalah kasih, sukacita, damai sejahtera, dan seterusnya. Nah, lalu melalui pertolongan Roh Kudus juga, kita juga semakin bisa mengerjakan dan semakin dewasa ketika kita menghadapi ujian dan pencobaan. Ujian dari Tuhan, pencobaan dari iblis ya. Tuhan tidak pernah mencobai. Ujian dari Tuhan kita lulus, semakin kita bisa melakukannya. Nah, itulah kira-kira tambahan yang bisa saya sampaikan melalui godang mamang paditanami di sude hatorangan munaking ulani Roh Kudus tadi parbadiai macai porlu dihita dang bui hita mangulaon dang bui hita gabe songon Jesus di pangalauta molo so adong ulaon dito di parbadia di bagasan roata songon imajo amang mole ate salina amang bisa tetap ya horas mah Mula tema dihita sudena pungu di bagasan jumon mula tema tu amang pandita Tomos nanunga mangalehan tuhita hatani Tuhan margogo mahita mangulahon sude nadilomohon rohana alani dangadong besukun upasahat ma museng tu amang evangelis Leonardo Sitangkang. Muliate amang evangelis Tigor Tobing nasong ni itu amang parjamita nong patolhaso suku-suku di tengah-tengah di bagas Bornginon tudamang dot dainang nang dihita saluhut di bagas Bornginon songon pajalwata tuhatani di bata di tengah-tengah di bagas Bornginon marede mahita sian buku edde nomor 450 tolu surgoi sambulot tadoi. Namamu di tok dong na di si
Tapi kima songon titing dohot buah di tengah-tengah ta di bagas bernginon nalau siulon ni Gospel Light for Indonesia tujuan niari. Imanakin songon buah-buah dohot titing di tengah-tengah ta di bagas bernginon akan nalau atau ulaun partondion nalau siulon ni Gospel Light for Indonesia tujuan niari. Tudamang dohot dainang nungasahat behita tu ujung ni parjumpangata di bagas bernginon saat mahita tu tangyang panipuli tangyang panutup naliluhon ni amang padita Dr. Yusuf Utapea pasat tangi pertikia. Martangyang mahita. Mauliate madiho o debata ala basam marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Gabedohot tami na puna surgo banuam. Aut soasi roham aut so godang basam tu dia mahami Tuhan. Alaya la asini roham doho godang di basam. Gabedohot tami Tuhan tu surgo banuam. Mauliate madidenggan di basam ala naung dohot tami tarpilih gabe bangso. Na pinilit martua mahami Tuhan bangso Batak. Alani say marsigorgor ma di bagasan rohanami. Rohanaolo mangulahon lomo ni roham. Marhite-hite panugunugun nito di parbadia naung pay baruho kami. Tuhan say suruh hami toktong. Lau marbarita nauli tuaka halak na soporsea dope tarlumubi di tonga-tonga ni Jerusalem nami ima bangso Batak. Parguguy mahami akan aposom. Pakke magabe palito na marsinodang jelep ay. Pasu-pasu ma jelep ayot Tuhan. Lau manungguli hami doho padumuo kami. Asa saurdot tami Tuhan. Marbarita nauli. Unang loas sami tarpudum. Unang loas sami hola mabigi jamita do marjamita. Alay paingot tami Tuhan. Lau mabarita ho Jesus tu akahalak na soporsea do pena. Unang lala pami doho taka kegiatan-kegiatan rohani huria. Alay gabi palala pami dang lau hami mangalului halak na soporsea asa porsea tuho. Todi parbadia baki roha do pikiran nami. Asa dungo hami lau marbarita nauli. Bai baru hami dang holan di pangalao nami. Alai doho do di fokus gol nami, tujuan ngulu nami. Unang tarlala pami Tuhan. Nunga dipake ho jelep ayon. Lau madungoi hami bangso Batak na pinilit. Molo tutu hami naung pinilit. Dang hola dipilit to hami gabi siguto Jesus. Alay dipilit hodo hami gabi si tidang ini Jesus. Pasu-pasu hami sa luhut na. Pasu-pasu ma pendiri jelep ay. Sudah nang pengurus asiroham.
Leho nak kanariko tu jilip ayo Tuhan. Asalam marsinodang jilip ayon. Di bangsa Batak nang dia kana humaliang nang dilihat portibion. Mau lihat mari dengan di basam. Di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Asiroham Tuhan. Jalo mahami do tangyang namyo. Amen rap mangido mahita di tangiang alia manami. Alia manami na di benua gijang. Say pinargadia maguar. Say Roma harajo. Say sauk malung di roham di benua tongong songon na di benua gijang. Leho manami. Te sama dosa nami tong panisa nami. Idosa di doman na martuta unang hami tong yutu pangujunan. Balua mahami pangago. Ay ho do roda kinapon saliling. Amen. Amen. Araw kau mangulumuna tu Tuhan Yesus Kristus. Jala-jalo hamuma asini roha sia Tuhan Yesus Kristus. Holong setia sia Jehovah de bata amai. Doho parsaoran sia todi parbadia ma. Madongani hamusa luhutna. Amin. Amen. Horas Amin. sama. Mulai tema di tuhatta, mulai tema di hita saluhut damang dot dainang, nungasip pulbe acarata di bagas bornginon, horas ma di hita saluhutna. Horas. Songon masih siap kita, rap mahita mengendehon lagu Otanobata. Horas madita saluhutna. Horas matutu. Horas mulate. Mulyate Amang Padita. Ya, tema Padita nami. Kali. Inang Koritobing, Inang Nurliana Opusunggu, Mulyate di Uruni Amang Padita Rawan ate, Sion, Utapea, Idonai. Mulyate marihamu, Amang nami dot inanami. Iya, Mang. Oh iya.
Tadi nggak nampak wajahnya loh. Gak apa-apa, Mang. Iya, iya. Sion sudah kelas berapa? Kelas 3, Mang. Oh, sudah kelas 3. Wah, puji Tuhan. Sehat-sehat selalu ya sama adiknya.